ӏэнэ хъурей нэтыным фыкъызогъэблагъэ. Фэ фи псэлъэгъур Емуз Баязытщ. Ди нэтыныр зытеухуар адыгэм ди щыгъуэ махуэращ. Абы теухуауэ ди хьэщӏэ лъапӏэхэри къызогъэблагъэ икӏи фэзгъэцӏыхунущ ахэр. Цӏыхубз хьэщӏэр нэхъапэ изгъэщынщи, Хъун Сугъад, Израиль Рихьэние къуажэм щыщщ, езыр компьютерымкӏэ инженерщ, бзэм егъэджакӏуэщ, лъэпкъ лэжьакӏуэщ. Къеблагъэ. Рихьэнием сыщ. Упсэу, упсэу. Икъукӏэ ди гуапэщ зэман хэпхыу укъызэреблэгъамкӏэ. Ди нэхъыжь Хьэкъун Мухьэмэд Къэрэшей-Шэрджэсым щыщщ, езыр егъэджакӏуэщ, тхакӏуэщ. Мухьэмэд итха тхылъхэм ящыщ Адыгэхэмрэ абы я хабзэхэмрэ жыхуиӏэр сэри сиӏэщ а тхылъ дыдэр, хуабжьу дызыхуэныкъуэ тхылъщ. Икӏэ зэманым адыгэхэм я тхыдэм, я къекӏуэкӏыкӏам, ди хабзэхэм, щӏэблэр егъэджакӏуэхэм хэгъэгъуэзэным пылъщ. Мухьэмэд, къеблагъэ. Фӏыкӏэ феблагъэ, Тхьэуегъэпсэу, мыпхуэдэу щӏыхь къысхуэфщӏу, пщӏэ къысхуэфщӏу сыкъызэребгъэблэгъамкӏэ Тхьэуегъэпсэу. Тхьэм уигъэузыншэ, зэман хэпхыу укъызэреблэгъар дэрикӏ икъукӏэ ди гуапэщ. Хьэщӏэ лъапӏэу Дума Мурадин, зэрыфщӏэщи, Къэбэрдей и цӏыхубэ артистщ, эстрадэм и унафэщӏ, тхакӏуэ, драматург, композитор, уэрэдус. Нэхъыфӏ Алыхьым ищӏыну солъэӏу. Псэрэ гуапэу дызэрызэхуэзар си гуапэу мис ныщхьэбэ сыпоплъэ. Фӏыкӏэ ди зэхуэзэ. Упсэу, упсэу. Уей, ди дэӏуэгъухэми, ди хьэщӏэхэми зыхезгъэхынщ. Мурадин тӏэкӏуи гукъыдэмыж дохутыр зригъэплъу, ауэ Тхьэр арэзы къыхухъу гугъу зригъэхьри, мис къытхыхьащи, фӏыщӏэ гуапэ пхузощӏым, хэхауэ. Тхьэр арэзы къыпхухъу, упсэу, ягъэ кӏынкъым. Шейтӏан пэтрэ мэсымаджэ, Баязит. Ар ӏуэху ягъэ кӏынкъым. Ауэ сэ жызоӏэри, уэлэхьи, сэ нэхърэ нэхъ сымаджэ узыншэ Къэбэрдей псом имыс умыгузавэ зы щхьэкӏэ. Тэмэм. Машаллахь, машаллахь, ей, ди гуапэм хуабжьу. Ди хьэщӏэ лъапӏэу Бещто Зеки езыр тыркубзэмрэ адыгэбзэмрэ щыгъыныгъуэ фэшыным егъэджакӏуэ, арт щӏэныгъэ ӏэнатӏэу сынымрэ сурэтымрэ и артистщ, адыгэбзэм и усакӏуэ Зеки, къеблагъэ си къуэшыжь. Пӏэгъуэкӏэ лъэпкъ зэхуэс тщӏыжыфын гугъэкӏэ сэри фыкъызоблагъэ. Тхьэм жиӏэм ди нэтыныр фӏыуэ едгъэкӏуэкӏынщ. Фӏыкӏэ. Упсэу, упсэу. Зэман хэфхыу ди нэтыным фыкъызэреблэгъамкӏэ псомикӏ, ди нэтын еплъхэмикӏ, ди хьэщӏэхэми фӏыщӏэ гуапэ фхузощӏыр. Зэрыфщӏэщи, адыгэ лъэпкъым гуауэ нэхъ ин дыдэу диӏэр накъыгъэм и тӏощӏрэ зыр, ар нобэщ. Ар тщыгъупщакъым. Мис нобэ дэнэ щыпсэу адыгэри дощыгъуэ, абы теухуауэ зэхуэсхэр дощӏ, щыгъуэ пэкӏухэр идогъэкӏуэкӏ. Нобэрей махуэм и къежьапӏэ хъуар зыщымыгъупщэн Алыхьым дищӏ. Адыгэ щӏыналъэм щхьэкӏэ зи псэ зытахэм ахърэт нэху Тхьэм къарит. Дуней псом адыгэу тетыр зы щыхъужын махуэр Тхьэм нэрылъагъу ищӏ. Сэ хуит сыкъэфщӏым япэ упщӏэмкӏэ Мухьэмэд ди нэхъыжьым зыхуэзгъэзэну сыхуейт. Мухьэмэд адыгэм и хэкур ирамыгъэбгынауэ щытатэм, языныкъуэхэм лъэпкъ гъэкӏуэд жаӏэ. Нобэ адыгэ лъэпкъыр дауэт дызэрыщытынур? Сыт хуэдэ дуней тетыкӏэт диӏэнур? Щыгъуазэ дыпщӏам ди гуапэт. Нтӏэ ар щыгъуазэ фызэрысщӏыфынур абы сэ си гупсысэр, си гупсысэм къихьра. Япэрауэ, къыдэплъхэм фи пшыхь фӏыуэ яжесӏэну сыхуей, ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэ. Мис Баязит зэрыжиӏауэ, нобэ ди щыгъуэ махуэ, нобэ ди гукъеуэ махуэ. А зауэжьым псоми зэращӏэщи, ди лӏыжь нэуэжьхэм деж щыщӏэдзауэ сабий ныбэрылъхэм нэгъунэ хэкӏуэда абы и бжыгъэр зыми ищӏэкъым икӏи къибжыфынэкъым ар. Ар гъунэ нэмыс жыхуаӏэм хуэдэ, гъунэншэ жыхуаӏэм хуэдэ. Нтӏэ, атӏэ сэ Тхьэ солъэӏу, ахэм я дэтхэнэ зыми и псэр жэнэткӏэ игъэгуфӏэну, Тхьэм здэкӏуам щигъэтынш ахэм я псэр. Ауэ сэ мыдей зыгуэрэ жысӏэн хуей, ар жызмыӏэмэ, арэзы сымыхъункӏи мэхъу. Мыпхуэдэу адыгэ тхыдэхэм тхылъ гуэрэ къысӏэщӏыхьауэ, зыгуэрэ е уэрэдыжь, гъыбзэжь зэхэсхауэ, иджы абы гупсысэхэм сыхэту дунейм сытехьэу, щӏы сызытетым гурмакъ къыщӏэӏукӏ хуэдэу къысщохъу, къысщегъэхъу. А сызэдэӏуа, сызэджахэрами сэ щӏэрэ итӏани си акъылыр зыхуэкӏуэр йорэби, мы ди лъэпкъэгъу. Япэ ита зауэжьым хэкӏуэдахэр зыгуэркӏэ къытхуэмыарэзыуэ пӏэрэ, жызоӏэри. Атӏэ, ар щӏыжысӏэм апхуэдэу сыщӏегупсысыр, си акъылыр абы щӏыхуэкӏуэр сэ сызэреплъымкӏэ, дэ ахэм я щӏыхуэ дытелъщ мыхъумэ, дэ ди щӏыхуэ ахэм ятелъкъым. Дэ ахэм я хъуэпсапӏэм, я хъуэпсапӏэу щытам нобэ дынэсын хуей. Дэ ахэр зыщӏэкъуар дэ нэдгъэсын хуей. Ахэм я гъащӏэ, я гъащӏэм дэ пыддзэн хуей, нэхъыфӏ зэрыхъуным, нэхъ мыд зэрыхъуным хуэдэу. Итӏанэ мыдэ зырызхэм зэзэмызэ жаӏэр, мыпхуэдиз щыгъуэ кӏыхьыр щыдгъэткъэ, щыдгъэтмэ нэхъыфӏкъэ жаӏэри, сэ сызэрегупсысымкӏэ, ар щыгъуэ кӏыхькъым, илъэсым дей зы махуэр щыгъуэ кӏыхькъым, ар ди лъэпкъ тхыдэ, ар тцӏыхун хуей, ди щӏалэгъуалэр абы щӏэтпӏыкӏын хуей. Итӏанэ, нтӏэ, мис блэкӏам делъэпауэмэ, Блэкӏар зэхэдмыщӏыкӏмэ, дэнэ дызнэсынэр ди хэкум дей къэралым щыцӏэрыӏуэу щыта усакӏуэшхуэ, дагъыстан усакӏуэ Расул Гамзатов икӏэрей тхылъ Си Дагъыстан жыхуиӏэм дей мыпхуэдэу щитхауэ щыта. Блэкӏам кӏэрахъуэкӏэ уеуэмэ, къэкӏуэнур топкӏэ къоуэнущ, жери. Абы къикӏыр аращи, дэ блэкӏам даурэ щымытми, зэдгъэцӏыхуу, ар теувапӏэ тщӏыуэ адэкӏэ ди гъащӏэм пытщэн хуейуэ собжыр. Итӏанэ ӏейм дыщӏэджэ хъунэкъым, ӏейм дыщӏэкъу хъунэкъым, ди блэкӏар дыуб хъунэкъым. Адыгэм даурэ зэрыжиӏэр банэ хэзысэм санэ къыпичкъым, жи. Абы щхьэкӏэ фӏым дыщӏэкъун хуейуэ собжыр. Итӏанэ иджы мис мыуэ упщӏэ къызэптамкӏэ зызогъазэри, шэч зыхэмылъыр зыщ, ди къэралым щекӏуэкӏ хабзэхэмкӏэ. Псалъэм папщӏэкӏэ, дэ абы а хабзэм дызэрыщӏэтым дригъэгупсысурэ, мис мы уэ жыхуэпӏэ ӏуэхугъуэр, псалъэм папщӏэкӏэ, зауэжьым адыгэхэр и хэку имыкӏыжауэ къинатэмэ, даурэт дызэрыхъунур? Ар пщӏыхьэпӏэм хуэдэ иджыпсту сэ жысӏэр, ауэ еджагъэшхуэхэм, Къэхутакӏуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, шэч хэмылъу, адыгэр псори и хэку исыжынэт. Абы пэмыщӏу ди бжыгъэр куэдкӏэ ин хъунут. Атӏэ а тхыдэтхэм, къэхутакӏуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, а апхуэдэр щымыӏамэ, адыгэр мелуан тӏощӏым нэсынэт, жэуэ ятхыр иныкъуэм, иныкъуэми мелуан тӏощӏрэ пщӏым нэсынэт жаӏэ. Ар сэ си фӏэщ мэхъу, сыту жыпӏэмэ, мы Кавказ псом, Ищхъэрэ Кавказ закъуэр къэзмыщтэу Кавказ псор къапщтэмэ, зауэжьым и пэкӏэ адыгэм нэхъ лъэпкъышхуэ исакъым. Ар пэжщ. Икӏи мис нобэ Тхьэм и шыкуркӏэ мис мы Хэкужьым ис адыгэхэр мащӏэми хуэмурэ дыхохъуэ. Абдежым лъэпкъыр нэхъ ину щыщытакӏэ, шэч хэмылъу, нэхъыбэу хэхъуэнэт. Абы адэкӏэ абы сыт дэ къыдитыр? Абы къыдитыр арати, аращи, нобэ дызгъэгузавэр лӏо, нобэ дызгъэгузавэр ди бзэр тӏэщӏокӏ жыдори догузавэр. А лъэпкъыр апхуэдэу ину щытамэ, лъэщу щытамэ, ди бзэр тӏэщӏэкӏынкӏэ шынагъуэ щыӏэнэтэкъым. А шынагъуэр жызыӏар сэракъым, сэ сщӏэрэ ди еджагъэшхуэхэракъым. Псом япэ ар жызыӏар ЮНЕСКО жыхуиӏэращ ар жызыӏар. Адыгэ лъэпкъыр зи бзэхэр зыфӏэкӏуэдхэм ящыщ жэуэ абы жиӏа. Атӏэ мис Думэн Мурадин адыгэбзэр игъэбзэрабзэу сценэм щытеткӏэ, абы дегъэдахэ, абы дыдехьэх. Йорэби, апхуэдэу адыгэбзэр ягъэбзэрабзэу адыгэ псом яӏулъамэ ар гуфӏэгъуэшхуэтэкъэ. Арщхьэкӏэ, ну, дыщӏэкъун хуей, абы дыпылъын хуей, Тхьэм жиӏэмэ къыдэхъулӏэн итӏанэ, ди лъэпкъыр апхуэдэу ину щытатэмэ, дэ тхузэфӏэкӏыр куэдкӏэ нэхъыбэ хъунэт, дуней псом къэралхэм нэхъ пщӏэ къытхуащӏу щытынут, нэхъ цӏыху щэджащэхэр нэхъыбэу къытхэкӏынэт, ди бзылъхугъэхэм Леонардо да Винчи жыхуаӏэхэр нэхъыбэу дунейм къытехъуэну, къытрагъэхъуэну къыщӏэкӏынт. Сэ ара сызэрегупсысыр. Ауэ Тхьэ солъэӏури, апхуэдэу адыгэр бэгъуэжауэ, зы хъужауэ, дэ дымылъагъуми, нэхъыжьхэм ахэр зылъагъунур, зылъагъунухэр Тхьэм къытщӏигъахъуэ. Сэ ара Тхьэм жиӏэ. абыкӏэ Баязит жысӏэр. Упсэу, упсэу, Тхьэ гупсысащ. Сэ, Мурадин, удекӏэ сынокӏуэри, мис адыгэм нобэ иджыри къыздэсым пщыхьэщхьэми пэкӏу ӏэджэ щӏыпӏэхэм щокӏуэкӏ, дэтхэнэ зы щӏыпӏэм дежмикӏ. Хэкум укъыщиплъым, Мурадин, Тыркум, адрей къэралхэми щыпсэу адыгэхэм накъыгъэм и тӏощӏрэ зыр щыгъуэ-щӏэж махуэр зэрагъэлъапӏэр, а махуэм ирагъэкӏуэкӏ пэкӏухэр, зэхыхьэхэр дауэ къыпщыхъурэ? А программэхэм нэхъыщхьэу сыт е сытхэр хэтын хуейуэ къыпщыхъурэ? Абыкӏэ уи чэнджэщхэр къыджепӏам. Уэлэхьи бжесӏэн, япэрауэ къыдэплъхэм захуэзгъэзэнщи, псоми фӏэхъус сэлам есхын. Нобэ псоми зэрыфщӏэщи, дэ ди, мис, ди гукъэкӏыж жыпӏэну. Махуэр махуэ лъапӏэу зэи пхужыӏэнукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, а махуэм кърикӏуар дэтхэнэ зы адыгэми ещӏэ. Дэтхэнэ зы адыгэм нобэр къэмынэжауэ Алыхьым апхуэдэ дэ димыгъэлъагъукӏэ, ауэ зы цӏыху закъуэ фӏэкӏа къэмынэжауэ мы дунейм зы цӏыху закъуэ адыгэу тету щытмэ, а зы цӏыху закъуэм я махуэр щыгъупщэнукъым. Мес нетӏэ сяпэ ита нэхъыжьым зэрыжиӏауэ, Мухьэмэд зэрыжиӏауэ, уэ уи блэкӏам кӏэрахъуэкӏэ еуэмэ, езым уи къэкӏуэнур топкӏэ къоунущ, жыхуиӏэм ещхьу-щэ, ӏуэхур зэрыщытыр аращи, зи блэкӏар щыгъупщам, зи щӏагъымкӏэ зэмыплъэкӏыжыфыр ар зэи лъэпкъ хъунукъым. Аращи, Мис мы махуэм теухуауэ, мы махуэр махуэ лъапӏэ щыжаӏэм дей сэ тӏэкӏу ар схужыӏэркъым, сэ щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мыбы махуэм пыщӏар лъыпсщ. Дэ ди лъэпкъым къыщыщӏа ӏуэхугъуэр хуэдэ, ди лъэпкъым къыщыщӏа ӏуэхугъуэм хуэдэ къызыщыщӏа лъэпкъ куэд дунейм тету къыщӏэкӏынукъым. Ауэ сэ нобэ си гуапэ хъур Мухьэммэд Баязид зыщ мыбы. Сэ цӏыху куэдым сахохьэ. Хэкум хуэдэу симыкӏыфу, нэгъуэщӏыпӏэкӏэ куэдрэ сымыкӏуэфми, нэгъуэщӏами, мис мыбдежым дей дэ дыкъэз- дэ дызыхэс ди Къэбэрдейм, модкӏэ сыӏэбмэ Мухьэмэд сымэ я лъэныкъуэмкӏэ, а Шэрджэскӏэ дызэджэм, модкӏэ лъэныкъуэмкӏэ, Адыгейкӏэ дызэджэм, абыкӏэ укӏуами, дэндей, зыгуэркӏэ узэхыхьами, нэгъуэщӏауэ щытми, щэ, махуэм мыуэдэ пщыхьэщхьэм теухуа гукъэкӏыжыр майм и тӏощӏрэ зы махуэр япэм апхуэдэу ӏуэхугъуэ кърахьэжьэ, ӏуэхугъуэ дагъэкӏыу щымытами, нобэ уакӏэлъыплъа иужькӏэ, Алыхьым и шыкуркӏэ дэ ди щӏалэгъуалэр щӏалэгъуалэ губзыгъэщ. Сэ псори апхуэдэ дыдэу схужыӏэнкъым, ауэ дэ ди адыгэ щӏалэгъуалэм и нэхъыбэр, ди гуапэ зэрыхъущи, и нэхъыбэр щӏэ зэхуосхэ, зэхохьэхэ, пэкӏу гуэрхэр зэрагъэпэщ, абы къыщопсалъэ, адыгэ уэрэдыжьхэр щыжаӏэ. Адыгэ уэрэдыжьым теухуауэ сэ жысӏэну сызыхуейр зыщ. Адыгэ уэрэдыжьыр мы дунейм теткъым дэ абы уегупсысми, уемыгупсысу щытми, сэ куэдрэ ар жызоӏэ икӏи жысӏэну къыщӏэкӏын.